Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya. Oke, di video kali ini saya akan beli atau meracik makanan burung ya. Nah, video kemarin saya sudah membersihkan itu ya, membersihin kandangnya, dan sekarang bertepatan dengan makanan burungnya habis gitu ya. Jadi saya harus beli dulu, harus meracik dulu nanti. eh, dan apa aja racikan dari burung ini ya bosku ya. Simak langsung video ini, jangan di skip, tonton sampai selesai. Oke, sebelumnya saya ucapkan terima kasih dan saya doakan semuanya dalam keadaan sehat gitu ya, keluarganya, badannya dibarokahi, rezekinya dilancarkan. Oke, langsung aja kita ke pembelian pakan ya. Nanti mungkin pembeliannya eh, nggak tahu nanti video enggak, intinya nanti akan saya video dalam proses pencampuran atau pembuat apa aja yang dicampurin, terus dikasih apa semacamnya ya, pengolahan dari makanan burung ini. Oke, kita langsung ke lanjut videonya. Oke bosku, ini sudah beli kan ya resepnya, kita akan campurin. Kita ambilin dulu ya bahan-bahannya. Oke, bahannya di sini, ambil wajan bosku. Ini untuk pencampurannya. Kita campur sini. Ini kita masuk ke belakang, ke belakang. Oh, waduh, banyak sekali bosku. Ada yang namanya jawawut, cuman ini saya beli yang jawawut merah aja, kemarin sisa kemarin. Ini namanya jawawut merah, seperti ini jawawut merah. Kemudian ada nigersit. Nigersit itu yang hitam panjang, kelihatan nggak hitam panjang? Bentar. Nah, seperti ini panjang-panjang ya. Oke, hitam panjang. Kemudian ada yang namanya biji sawi. Biji sawi itu yang bulat-bulat hitam kecil. Nah, kelihatan ya, seperti ini hitam. Oke, nanti akan kita campur, cuman nggak semuanya. Untuk yang bahan jawut, nigersit ini nggak semuanya. 1 kilo kenari set akan kita kasih ini nanti secukupnya ya. Ininya nggak, hitamnya nggak banyak-banyak banget, biar nanti nggak itu ya, nggak terlalu tinggi pakannya. Oke, ayamnya banyak sekali bosku, nanti takutnya pas waktu pencampuran mereka itu ikut campur. Itu ikut makan ya, jadi nanti kita campur di dalam aja. Oke, nah ini saya tadi beli kenari set saja, soalnya sudah punya ya yang lainnya kemarin. Untuk makanan kemarin sudah masih sisa, jadi saya beli yang kenari set saja 1 kilo. Kenari set itu seperti ini. Kenari set, burung saya itu kenari, jadi saya makanannya bijian seperti ini, kelihatan ya. Ini namanya kenari set. Oke, 1 kilo kenari set 1 kilo. Ada yang namanya jawawut, cuman ini saya beli yang jawawut merah aja, kemarin sisa kemarin. Ini namanya jawawut merah, seperti ini jawawut merah. Kemudian ada nigersit. Nigersit itu yang hitam panjang, kelihatan nggak hitam panjang? Bentar. Nah, seperti ini panjang-panjang ya. Oke, hitam panjang. Kemudian ada yang namanya biji sawi. Biji sawi itu yang bulat-bulat hitam kecil. Nah, kelihatan ya, seperti ini hitam. Oke, nanti akan kita campur, cuman nggak semuanya. Untuk yang bahan jawut, nigersit ini nggak semuanya. 1 kilo kenari set akan kita kasih
nanti secukupnya ya, ininya enggak, hitamnya enggak banyak-banyak banget biar nanti enggak itu ya, enggak terlalu tinggi pakannya. Oke bosku, kita pending dulu, mau iring-iring. Oke, kita pending dulu, nanti lanjut setelah iring-iring bosku. Oke. Oke bosku, kita lanjutkan pembuatan pakan. Oke, yang pertama kita masukkan kenari seednya 1 kilo. Kenari set dulu. Kemudian jawabutnya secukupnya, nggak usah. Sebenarnya ada takarannya, cuman saya kira-kira aja, kiranya nggak begitu banyak ya. Soalnya kalau jawut merah biasanya nggak begitu dimakan. Yang suka itu jawut yang warna putih itu. Kita caruk. Kemudian kita kasih sawi, biji sawi. Secukupnya aja. Setelah itu nigernya ini katanya panas gitu ya, jadi nggak usah banyak-banyak yang nigernya. Kalau panas itu katanya cepet ganti bulu, cepet brodol bahasanya. Oke, kita campur. Kita campur dulu. Kalau sekiranya nanti kurang untuk sawi atau jawabnya, kita kasih lagi. Ini enggak kita tutup dulu ya. Oke, biji sawinya kurang kayaknya, kita kasih lagi. Kita kurang sedikit aja. Oke, pencampurannya sudah selesai. Setelah ini kita buat ramuan atau bahan tambahan ya, seperti jahe, kunyit, kunir, atau yang semacamnya. Nah, intinya saya buat ini biasanya saya jadikan satu, ukurannya itu nggak besar-besar amat, intinya kecil-kecil ya. Nah seperti itu. Gimana cara bikinnya nanti jahenya, tambahannya gitu ya, langsung kita ambil bahan-bahannya dulu. Sembari kita tinggal, kita tutupin dulu bosku, biar nggak dimakan ayam. Kita tutupin dulu. Cari dulu baru dapat jahe karo kunir apa iki. Ini bumbu ya, bumbunya ini bumbu. Saya tak cari dulu. Oke bosku, ini agak dibanyakin aja, yang ini lebih banyak aja pundin itu. Jahenya saipik aja mas, dikit ya, nggak usah banyak-banyak jahenya. Setelah itu kita masukkan di wadah kecil untuk digodok bosku. Nanti digodok ya, dikasih air aja dikit aja, sekiranya sudah bisa kebak ya, sudah bisa merendam makanan tadi yang 1 kilo tadi. Oke, seperti ini. Nanti kita godok. Oke, ini sudah selesai bosku. Boleh lah adik, tapi ini kelamaan, harusnya agak enggak sampai agak hitam banget gini ya. Tapi nggak apa-apa,
Langsung kita campur ke pakan yang sudah kita racik, bos. Kita shor ini. Kita masukkan aja seperti ini. Kita rendam, kita biarin dulu. Nah, kita rendam ya, kita biarin dulu. Cuman kita campur dulu ini. Kita campur dulu. Ondang bubuk sama ibu ondang. Sampai kelihatan basah, bosku. Nah, ini kan agak basah nih. Sampai merata semuanya ya. Ini sudah agak basah ya. Aja ngabuk. Oke, kalau sudah tercampur semuanya, basah semuanya, kita depin dulu atau diamin dulu biar meresap gitu ya. Airnya tadi biar meresap. Nanti setelah agak lama gitu ya, kira-kira ya hampir 10 menitan lah ya, tapi nggak usah lama-lama, intinya sudah meresap di makanan tadi. Kita balik lagi satu kali lagi, kemudian kita diamin dulu. Setelah itu kita peme atau keringkan di matahari, di bawah matahari, sambil di ceceran gitu ya, bosku ya. Sambil menunggu, saya skip dulu, langsung kita nanti ke pengeringannya ya, bosku. Kita peme, bosku. Kita peme atau kita keringkan di bawah matahari, bosku, biar cepat kering. Kalau bisa nggak usah kering-kering ya, bosku ya, agak sedikit basah lah, nggak apa-apa, tapi jangan basah banget.